Ronde rokobwatia hase ya matemo ne rokurwase ebunge ya South Mugirango ya nyarukoba kegwesokia na kurukobodia gocha se bali bonsi bale no kuganyo kuya koneke bunanko bayikaparange bunenjire muji ko bakonya barabugo twara enyumba iyo na barobara che komenya buna abande kwegenderia se emiroberio yabo kurutumura magakona alikuruku chakubugecha gakwete 2015 antigera abana ikoni ambone nyumba antigerete yagotire egontwera ekere mbura yaturu emechanda antigerete bontaete nkonyu akiga abana naigwete ngo achirora abantu chinyombo tali gwanchu ngagachire nyumba yoka akiga abana nainje no mumbura ko tali gwanchu mbekere nyomba na bali ababura kabali bandi akia wata abana 10 bamete nyumba yemo abandu bakwaranze bagwatana nekebisi akimta wacha babako Todos Mancho